La Cruz del Sur, luz que señala el camino de la vida. Mercamaya, un homenaje a los mártires del Evangelio en Bolivia. Una historia del trágico asesinato de nuestros hermanos en Cristo, muertos en la forma más inhumana por la vorágine de las pasiones de la intolerancia. Jiwatanakarux uñjtwa, mä jach'a lamar quta thiyankaskayätwa, q'aljtat arumänwa, phaxsisti urunjamaw qhanänxa, ukat mä akatjamata kimsaqallqu atawanakaru mathapimpi tuyuniri uñjtwa. Ukatsti kupi tuqir uñtasaxa, mä jisk'a qullu jak'an walja cristiano jilanakaruw uñjarakta. Uka jilanakasti Llallagua, Catavi, Uncía iglesiankirïpxiwa. Mercamaya. Mercamaya comunidadana kimsaqallqu creyente jiwayatanakana wilapaxa, Jesucristo Tatitun wilapar uñtasita wartatawa, Diosar jan uñt'iri chuyma ch'amakt'ata, jan wali luräwinakan sarnaqiri jaqinakaru parlañatakiwa. Janiwa uka Mercamayanakti ukham cristianonakaxa jiwayatäpkänxa. Walja creyentenakawa, ninan phuchhantata, jawq'ata, jaychkatata, kunayman ñanqhachata yaqhawjanakanxa jiwayatäpxarakïna. Uka kimsaqallqu creyentenaka, Merc'amayana jiwayatäpxatapatxa, thayamp chikawa uksaru aksaru yatiyäwinakaxa yatisiwayi. Orürunxa, mä akatjamata, misioneronakaxa mä telegrama katuqapxi. Hermana, hermana Matilde, ¿qué pasa? Hay malas noticias. Dígame. Aquí el hermano ha llegado con mala noticia. Hermano, avisarme, por favor. Sí, hermana. Yo he venido aquí porque he visto en el hospital de Catavi a los cadáveres de nuestros hermanos, el misionero Norman Dawes. No, no poder creerlo yo, no poder creer, no puede ser eso. ¿Cómo pasó? Así también su hermano, el pastor Guerrero también, el hermano Guerrero también estaban muertos. No poder creer yo. ¿Cómo es posible? ¿Cómo es posible? Sí, todos esos estaban muertos, hermano. Una pena es. No, no puedo creer, no puede ser. ¿Y ahora cómo avisar a sus familiares, por lo menos? Tienen que enterarse algunos misioneros para poder ayudar, para avisar a sus familiares que tienen que enterarse todos ellos. Hay que avisar a La Paz, a La Paz, sí, a todos, avisarles. A Huatajata también hay que mandar por radio. Es urgente también comunicar a todos ellos. Misioneros, todos. Sí. Chiqäspati, jan chiqäwskayäwa. Kamisaraki jiwayatäpxaspasti. Domingo uruxa jikisiskstanxaya, kamisaraki jiwayatäpxaspasti sapxiwa. Ukat sipana, kamsasaraki Francisco Salazar hermanuna, Luis Guerrero hermanuna familianakaparusti yatiyañäni, sasawa jiskt'asipxi. Ahora, Matilde, ¿cómo avisamos a los familiares del hermano Salazar? Mandar a alguien para poder comunicar o mandar una nota para poder venir a recoger. No, no se puede hacer eso. Tenemos que ir nosotros, nosotros mismos. Ahora. Entonces, ir también varios, no solos, ir también. Después hay que avisar a los familiares del hermano Luis Guerrero. Ah, sí, hermana. Tienen que avisar, por lo menos así, familiares venir acá. Sí, inmediatamente hay que avisar. Sí, hay que alistar algunos necesarios para viaje y todo. Es una mala noticia. Sí, es muy mala noticia, no puedo creer, es terrible. Ukat sipana, ukham llakt'atpacha, Diosana jayupampi ch'amacht'ata sasasti, uka llakita misioneronakaxa ukspachawa Francisco Salazar, jiwata creyentena familiaparu, ukhamaraki Luis Guerrero, jiwayata familianakaparu yatiyiri sarawayapxi. Hermano, venimos con mala noticia. Kunatsa, pastora? Ima, jan wali yatiyäwiki jutapxsma. Kunaraki, pastora? Mark'amayan jaqix jiwarayatayn, waljaw jiwaratanakax ukanx. Ukat ukhamaraki hermano Francisco Salazar, esposomas jiwatarakiwa. Ay, janiwa kawkita, janipiniw creekiristi, k'aripacha ukaxa. Chiqapuniskiwa. Janiwa, k'ariwa, ay, kawkita esposoxa, janiwa, esposoxa, janipiniwa, kamisaraki esposoxa. Hermana. Janipiniwa, ay, janiwa likaspati. Uka martes urusti, agosto phaxsita 9 urükipanxa, yatis ukspachawa, pani misioneronakampi, Oruro iglesiankiri diaconompi, Llallaguaru sarañataki amtapxi. Nosotros tenemos que viajar a Llallagua juntamente con el primer diácono de la iglesia. Entonces, preparar las cosas también en una camioneta para poder ir, y también yo me estoy alistando y nos vamos. Inmediatamente tenemos que salir, hermana Matilde. Sí, pastor Tomás. Ukat mä juk'ampxarusti, Cristo resucitadonkiri creyentenakaxa, jupanakkam jank'a yatikipayasisawa, templona tantachasiñataki amtapxi. Hermano Simón, jan walinak yatiyäw apañta. Kunarak kamachista, hermano Pedro? Mirk'amayan jiwayapxatayna misionero lasiw, ukat pastor Carlos yaqhanakas jiwatasiw, kamacharakiñan, wali llakista. Uka jan wali, hermano Pedro, jichha kamacharakiñänisti? Ukapi kuns lurasna. Hermanonakar awisañaspa uka yatir saykun nax piensa. Ukaxa wali aski, hermano Pedro, yatiyañan, juntacht'asiñan, hermanonakan parlakipt'asiñan taqpachani, uka walikipiniski, hermano Pedro. Sí, yatiyañaspa ukhamax awisanitapi, nax awisaraki yaqhanakar. Ya, entonces, payna jalawaya, entonces, yatikipañan. Ya, jala. Hermano, kamisaki, hermano. Waliki, hermano. Jan wali yatiyäwañakakïkis yatisxixa. Kunarakisti, hermano? Mirk'amayan pastoranakarukakis jiwayxatanaxa. Ay, jichhasti, hermano. Ukapi, wali llakisiñjamaw, hermano. Jichhax Llallagua iglesiankiw siwa, amayanakax ukar aptanxapxatan siwa. Akarachasti, kamachañarakispasti, hermano? Ukapi wali llakix, jichha misioneronakaw ukham awist'awapxatan jichha ukat sarapxi misioneronakax, Llallagua ukhamaw sarapxä siwa. Jichhasti, hermano, jiwasanakaxa aka iglesiankirix tantacht'asiñarakispay. Tantacht'asiña, hermano, awisañaspay nayanakarusa. Mäpit parlt'apxsiñapañasa ukat jiwasaxa uka amayanakax akarukipuni apasinxsnax. Ukarukipuni imt'asxsnax, hermano. Jani kamacharakiñänis, jichhaxa mayninakar awist'añän, jumax awisata, hermano. Ya, waliki, awisaw, hermano. Waliki, hermano, jikisiñäni. Jikisiñäni, hermano. Hermana, kamisaki, hermana. Waliki, hermano. Hermana, yattat, pastorarakis jiwayxapxatayna aka mirq'imayanx, hermana. Janiw na yatkti, kamacharakitanasti? Jiwayatan hermanonakaruwa. Ay, janirïchis walikitixa. Jichhasti, hermana, aka Oruruki imt'asxsnax, hermano. Ukakipuni walixaspaxa, akarukipin aptayasinxañäni. Sí, hermano, ukaruk aptayasinxañäni. Imt'apxañäni akan, hermanonaka juntsapixañasay, imt'apxañatakixa. Ukhamapi, hermano, chay hermanakar awisañaya. Uka walikipunispawa, empeñokipin sasna jiwasax jichhaxa. Entonces, jumax awist'aniñäni, hermana. Jumax awist'arakita, hermana. Awiskipt'aniki, hermano. Ya, sí, hermana, sarawaya, hermana. Mirq'amayana, 80 creyentenakana jiwayatäpxatapatsti, patapampa thayampi chikt'atasti, uksaraksaruwa, siwa siwa arunakax puriwayi. Chukiyagu markankiri pastoranaka, misioneronakasti, yatisukspachawa, Oruro markaru sarapxaraki. Cochabambankiri yaqha misioneronakasti, Carlos Meneses, Cochabambankiri pastoran jiwatapata yatisaxa, wal llakisipxaraki. Uka pachpakarakiwa, Cochabambankiri iglesiankiri mamanakasa, wal jachapxi, Carlos Meneses pastorana jiwatap yatisaxa. Cochabambankiri creyentenakasti, mirq'amayana creyentenakaru jiwarayatäpxatapata yatisaxa, wali mulljatäpxiwa. Kamisarak ukhamäspasti sapxiwa. Vallenkiri creyentenakaxa wal jachapxi. Pä iglesiana pastoranakapaw jiwata. Unión Bautista Bolivianan presidentepasti jiwayataraki. Ukxarusti, pani creyentenakawa jiwayataraki. Maynisti Orurunkiri iglesiata. Maynisti pachpa mirq'amayankiri creyentiwa. Ukhamarakiwa, mayni q'axu waynampi, pani wawanakampiwa jiwayatäpxi. Uka 80 creyentenaka jiwayatäpxatapatsti, wali jayanakatpachwa creyentenak pastoranaka, misioneronakaxa yatikipayasipxi. Titicaca quta jak'ankiri wat'axata iglesiankiri misioneronakaxa wali jacht'asisawa, mä qawqha creyentenakar yatiyasa, Chuquiaguru ukspacha camionetata sarapxi, ukatsti Orurkama purjañataki. Uka jan wali llakiskaña jachaña yatiyäwixa Canadá, Norteamérica uksarusa purirakiwa. Norman Doves misionerona iglesiapansti ukham yatisaxa, samkati qhanacha sapxiwa. Martes arumasti, Llallagua iglesia altaranxa, 80 atawanakaxa siqiki suk'aratawa. Uka 80 creyentenakana amayapa jak'anakansti, panqaranakampi, coronanakampi chhaqtayatarakiwa. Uksana aksana, walja velanakampi uchatawa. Uka velanakasti, amayanakana jak'apanxa, ch'ilintatakiwa qhanaraki. Llallagua temploxa phuqhantatawa. Uka creyentenakana janupaxa llakt'atkamakiwa. Walja creyente mamanakawa ch'iyar mantampi ch'uqantata, k'achitata jachapxi. Kunapachatixa Jesucristo Tatituxa Gólgota amay qulluna cruzan ch'akkatatäkänxa, ukham wawapar uñjasasti, María taykapaxa chuymapana llakt'ata jachänxa, uka pachpawa uka creyente mamanakaxa jachapxi. Tatitun cruzapararkasina, jiwañkamawarkam sasin arsuri, 80 creyentenakan janchinakapaxa, akapach ñanqha jaqinakan t'unjatawa, Diosan altarapana, alaxpacharu luqtata. Mä suma q'apkiri sacrificio Dios Awkitaki. Evangelio qullan arunakaxa, taqi juchani jaqiru yatiyatäñapataki. Ukatsti iyawsirinakaxa, Tatitu Jesucriston wilapampi q'umachatäpxañapataki. Evangelio arunaka yatiyasa jiwirinakana mayapa jak'anxa, walja creyentenakawa chuymanakapan ch'allxtata, Diosaru jan qhipaqtasa arkañataki, jan armkaya arunaka nayraqataru mistusina, Tatitun altarap jak'anxa arsupxi. Jilanaka, kullakanaka, naya aka ratuna akata jiwatanakansa wal chuymaxa ch'allxtitu, wali jachañjamawa. Akham jiwatanaka janiwa inakïkaniti, juk'ampi sartaskakiñäniwa Diosan arunakap parlasinxa, porque juk'ampi Diosan arunakapaxa avanzaniwa, nayaxa wal parlañ munti Diosan arupa, ukham nax Diosan arupa parlasiw ukax walikis Diosatakiwa nayax jiwaxa, hermanonaka, hermanonaka. Hermanonaka, hermananaka, aka jiwatanak uñjasax, waliw chuymaxax ch'allxtitu, walirakiw chuymaxax warariñ munta, anchhit urasanxa. Aka Diosan katas kawsakiti akham jiwarañäni. Ukampisa, janiw aka jiwatanak laykukiti jiwasax asxarkañäni. Jan ukasti juk'amp nayraqataru saraskakiñäniwa. Aunque ukham jiwarañänisa, jiwasanakas uka pachparakiya. Jan ukasti, Diosatakiw aka jiwatanakax. Diosaw ukhama sispacha. Janiw asxarkañäniti, pero ukampinsa aka uraqinxa wali llakt'asiñaw, walpun nayax llakista, ukhamaraki akha suma hermanonaka, ukhamaraki pastorasa, jiwataraki, kamacht'añäni jichhax. Jiwasanakaxa, aka urunxa jach'aqt'asipxañäniw, ukhamarakiwa chhaqt'ayasxapxañäni aka hermanonakax. Ukampisa jiwasanakax nayraqataru sarantaskakiñäniw. Supayan arkirinakapaxa inas sapxchi. Uka 80 creyentenakaru jiwayasaxa, Diosan evangelio arunakapaxa chhaqtayatäniwa sasina. Janiwa ukhamäkiti. Llallagua iglesiankiri creyentenakaxa, Diosan qullan arunakapata amtasisaxa, arsupxiwa. Jakañaxa Jesucristowa, jiwañasti gananciawa sasina. Ukham arunakampi chuymachasisawa, mayn mayni arsupxi. Hermanonaka, kullakanaka, jilanaka, jichhax kunjamas akham jachañar uñjastan, Tatit layku, Tatitutakix wali kusisiñapachawa, anchhitaxa, aka wawanakapx amtasiwayi, jichhax jiwasax wakchat quedasiñän, kullakanak, jilanak, juk'amp sartañäni, kunasay jutpana, jichhax jiwasatakix akax mä jach'a yant'aw jiwasatakix, Tatituw akham jiwasarux jichhax yant'istux. Jichhax kullakanak, jilanak, wal Tatitun arunakap parlir sartañäni, kunasay jutas kamsama, kunapan saya. Uka arumasti Llallagua iglesianxa, janiwa creyentenakaki arsupkänati, khitinakatixa pächa sisa creyentenakaru uñch'ukipkäna, khitinakatixa jan uñjay uñjapkäna, uka tatanaka mamanakasa, juchanakapata arsusaxa, Nayaw iyawsta Cristo Tatituru arkañataki sasawa, maynit maynita arsupxaraki. Tatanak mamanak, nayax evangelio contraw nayrax parliriyät, wal achusiriyät, jan walipiniw uñjiriyät. Jichhax akham llakin jumanakax jikxatasiptax, ukatx nayar chuymaxar wal sientiyitu. Nayax jichhürt uksaruxa, jumanakamp chika Diosarux arkañ munxta. Ukham nayax tatanak mamanak ukch'ak arst'asirista. Queridos amigos todos aquí presentes, quiero decirles de que he sentido arduamente desde mi corazón al ver que ustedes han sufrido ese dolor. Realmente a mí me preocupa de cómo ustedes se entregan hasta la muerte. Y yo creo que es porque, como dicen ustedes, creen a Dios, sirven a Dios. Y quisiera yo también conocer a ese mismo Dios, servir a ese mismo Dios. Realmente estoy admirado el valor que han tenido ustedes, han soportado. Y quiero estar con ustedes, amigos. Las estrellas mil al oír su voz en los potentes truenos. Llallagua iglesiankiri Apolinar Omonte diaconusti, taqin ukanak uñjasaxa, llakt'ata chuymapanxa, wali muspharatarakiwa. Jaqin jisk'a amuyusatakixa, wali ch'amawa chiqpacha Diosana uñacht'äwinakapata amuyt'añaxa. Jaqix jisk'a amuyusanxa, kunatsa Diosax ukhamaru, wakichpacha uka creyentenakana, pastoranakan jiwayatäñapataki sapxtanwa. Ukat sipana, Diosax yatiwa ukhamäñapxa, Diosax yatiwa kunatak wakichatapsa. Kunja muspkayasa, Dios jach'a Awkisana munasiñapaxa, kunja muspkayasa, jach'a Dios Awkina, ukham uñacht'ayatapaxa. Jiwatanakarux uñjtwa, mä jach'a lamar quta thiyankaskayätwa, q'aljtat arumänwa, phaxsisti urunjamaw qhanänxa, ukat mä akatjamata 8 atawanakaru mathapimpi tuyuniri uñjta. Ukatsti kupi tuqir uñtasaxa, mä jisk'a qullu jak'an walja cristiano jilanakaruw uñjarakta. Uka jilanakasti Llallagua, Catavi, Uncia iglesiankirïpxiwa. Lirq'i amaya. La Cruz del Sur. Luz que señala.